Cik cik.
ma amang inang alanay ngulat ma kebaktian siang asa jongjong mahita amang inang prosesi akan bertugas. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Pinasaha ma tabi itu sudah hita ruas ni huria na Natal di pesta Natal Sadarion. Selamat hari Natal ma di hamu saluhutna. Selamat hari Natal ma di hita. Ede hokkamu ma di Jahoba ede nai baru sada. Ainunga di papbahen ibana akka halongangan. Nunga ditupahi siamunai doho tanganna nabadiai ibana. Marsurak-surak maho ale sandok tanoon mangolopon Jahoba pangiar masuara marolo-polo jalamarende mahamu. Di hari sadarion tamahita madok maulihat itu Tuhan debatan asai mangaramoti pardalanan ni Huriana. Sadarion taingo do ari hatutubu ni Tuhan Yesus. Nagabe si palua dohot na manobus sita siya dosa debatattaro na marsuru Jesusi ay hobbar tu holong ni rohana di hita jolma na tinopana ido na tahalasot di pesta Natal parjolo imahatutubu ni Jesusi ay pola do anak na nasasaray di lehon asaw nang mago nang gosada siyak kita Gariada tahe, ikot tuhanguluan si saleleng nileleng na hita buanon na. Atong, tay dehom mahasang hapon di debata, dame ma di jolma, maredde mahita hudul mahamu saluhut na.
Inani tuhata di bagasan roha na hohom tatopoti ma dosat tanagodangi tu adopan ni debata. Ale Tuhan debata pargogo na sohatu dosan jala amanami. Hujau hami dogo armu na badiai. Ala na targogot hami marningot dosa nami. Say marasini roha mahomi dahamion. O Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata nagabe jolma alani hami. Ale Tuhan debata di patuduhon hodo asini roham dihami akajol mana tinopam na disuruh hodo anakmu nasasadai romanopod hami namian dope di pardangolanon macai godang tutu akadosa nami di hadapanmu jalahamate ando jambar nami aud unang alani asini roham dihami. Ale Tuhan ajari mahami paubaon rohanami marningot naung hina holongonmu hami di bagasan Yesus Kristus na tubuh tu portibion lao paluahon hami. Asi maroham dihami, say patoktong madihami roha hamauliateot tuho. O tod di parbadia pangapul di namarsak roha, pamalum masaluhut na bernit binahen ni dosa nami. Roma ho mangingani hami, asa marlas ni roha hami mangulahon lomo ni roham. Hodo parhitean ni nasa asini roha, sayunang tulak hami. Ale Tuhan debata, asima roham dihami, say paloas mahami marnida hapataranmu di bagasan anak. Tajaha mahatani debata turpuk di hari pesta Natal na parjuluon. Imanatar surat di Sakaria bidusia ayat sia sahat rodi ayat 10. Maria ia situtu maho ale boru Sion, marolopolop maho ale boru Jerusalem. Idama na Roma rajam tumopot ho, partigor ibana jala si parmonang. Naserep dorohana jala marsi hudul di halode, dohot di anak ni halode inaina. Jalaung maniopon akahureta sian Efraim, dohot akahoda sian Jerusalem, sian dohot halur musuhon, dungi berita honon nama hadameon tu akabang soparbeku,
jala masuk tu gunung siang laut tu laut, jala siang batang air, aka ujungi tanaon. Ido sahatna, martua ma akan atu mangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amin. Mare demahita. Taha tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidakon ni dongata saha porsiaw di sadok portibion, rap mahita madok. Ahu porsia di debata Jehovah, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumopalangi dohot tanoon. Ahu porsia di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasadai, ima na tirumuhon ni si Maria, nagabe-gabean siya tod di parbadia, adorang sohabubuhan. Edo tuhata na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinarsilang, na tua-tu banua toru dung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manay tu surgo, lau hudul tu siamun ni debata Jehovah, amanay pargugo na sohatu dosani, di sima ibana pay mamulak sugot tutanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsia di tod di parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen akan na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hatai na madok, mula mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hanguluan na sorasuda. Amen. Tagbigi makor paduan suara Galileo, diuduti manon seksi parupuan huria.
Hurian itu hata, tabigi masunggul-sunggul di hita di parsaurata sadarion. Naparjulu sadarion tanggal 25 Desember 2025, marsaur dohita di garejaon. Ima di pesta parjolo parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Tapatupado 2 hari ibadah, nasugut pukul 7.30 jalasonari pukul 10 sadawip, laos tauduti maanon marulaon nabadia. Napaduahon di hari Jumat 26 Desember 2025 manang marsugut, ima pesta paduahon parningotan hatutubu ni Tuhan Yesus Kristus. Di patupa huriata dotong ibadah holan sahali masuk pukul 10 wib. Laos di patupa do disipat di dion nabadia. Napatuluhon di hari Sabtu tanggal 27 Desember 2025 di patupa huriat tado marulaon nabadia tuaka ruas ni huria na marsahid menahun dimulai pukul sia manogot. Pinangido man tu situ awik asa dipatakas tu ruas nanaeng sidapotonon ni huria. So ini masunggul-sunggul dihita di bagasa sadarion marsangap matuhata. Nuaeng tabigema kor lansia.
Mare de mahita, laos tapasahat mapiliat tanaw muli tu debata, pilihan sadaa dohot sadabi. Asa dohot amaru
Dami ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imamangaramoti ati-ati doho pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hurian itu hata ni debata di pestata sadario di pesta parjolo hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Ima natar surat di Lukas bidu 2 ayat sada sahatu ayat pitu hujahama. Dungi Roma ujui pareta sian Kesar Agustus. Iko suratan nasa jolma di gonggomanna. Pamilanga parjolo mai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi borhak ma sasude asa disurati ganuk tubonani pinasana. Borhak manang si Joseph, na siyan Galilea, siyan Nazaret, nakok tuluat Judea, tuhutani si Daud, na margoar Bethlehem, ala siya poparan jala margani si Daud, ibana. Pasurato diri na rabdoho si Maria, oroan nai naong gabi-gabian. Jadi dinadisi nasida, gok maari ni hanguluan na, ditubuhom ma anak buha bajuna, di borhos ma, di piakom ma, tubagasan panggagatan, ala soalong inganan na asing di parmianan na sida. Ido sahat na. Urian itu hatta di hamuna dong asaha porseahon, perjolo jalo hamu matabi nami, nang songoni marhite iduk ni distrikta preses HKBP, distrik 10 Jabarteng die, Padita Nexon Simajutak MTH, Hami Padita HKBP Resort Cimahi, Padita Samuel Marluga Simatupang, Rapak Dohot Padita Fungsional, Padita Pitu Sinaga, Songoni Bibel Fro Nur Cahaya Boru Sinaga, Rabdohok Keluarga, di bagasan holong nasihat debata, pasahaton nami ma tuhamu saluhut na ruas ni huria. Selamat hari Natal madihamu saluhut na. Mauliate ma. Damang dainang nahina holongan ni Tuhatta Yesus Kristus. Molo marpesta di halap Batak. Itu rasingdo nanidokna. Molo masa akan masa di halap Batak dang marpesta di dokon. Molo akahabot ni roha. Alay molo masa aka ujuk, molo masa aka ulaulas ni roha, di dokma di halap Batak marpesta. Berarti adong nadirayahon. Adong naniabangan na molo hata Batak. Adong na marulaon. Nah, molo tapahok barsaotik tu si hamuak kadongan, amanami inanami, diulot ta sa darion, di dokma, pesta parjolo, parningotan. Berarti adong do nataulan no aing ima marpesta. Molo marpesta nakin marlas ni roha do. Atong molo marpesta natal no aing, na barjolo, unang along nasolas rohana di bagasa tikyon. Amin. Alok kamu nasolas roha muna. Benamar pesta toke kolas do roha. Nang pe molo pesta ni halap Batak memang selalu do ending na ay tortot lu si majujung na alaniaha. Mamikiri utang. Mamikiri utang na matong. Boy lo marmeho pestana, boy lo marmeho sude akaulaw na alay duksay Hina hasuton na nama dia ma geseron manang na buhana maun. Hina anggo tikiwar pesta ida ngalong asak ngirohay si. Alayo beda do pesta taon. Pesta las ni roha sa harodi ujung na soalong akka arsa ni roha. Amin. Atong na barjolo na yung buwanota na marpestaok kabehita no aing na marlas ni roha do. Sude na sa arsak bolok ko bejo siya rohana.
Sude na sa arsa nuaing bolok kobe alay hibul majoro hatta nuaing marpesta makalason haroro ni Jesus iro nakin edeta na barputik ki pabungupelian halalas ni roha godang nahubarita honon nunga tubu si balua dihita jolmon atong tabanilas ni rohatai ikon nunutat tamamuse nunurat tamamuse ahado nama belas rohat tatong di pesta Natal sa Dario. Dirok di hatan itu hatan nakin. Roma ujui pareta sian Kesar Agustus. Iko suratan nasa jolma ginonggomanna. Di hata Indonesiana didokon Roma si Kesar Agustus mengeluarkan sebuah dekrit perintah wajib melakukan sensus. Hamu kadongan hudok nakid di ibadah pagi songonon. Somalna molo kana sensuson molo mulak tubo na pasogit siya kota do. Ito kan? Tu dia hamuna mulak johami bah tubo na ni pasogitin na. Tu si pahutar. Tulu tolong, walang na itu dia mah bona dipasugit na. Berarti anggo sesama di sipahutar doi mana manangi pangaribuat doi mana jarang gue dokon itu dia ho mulak batu bona dipasugit di sipahutarin na jarang di. Kan? Nah, alayon anong anehna. Ubake jo hata anehna. Disuruh ma si Joseph doho si Maria ikko pasurato dirina tuhutana habe ibana siat dia do borha ma si Maria siat Nazaret Nazarepe dan kota tong do huta-huta berarti pangaratuan na tu pangaratuan ni si Joseph tu dia opung si Joseph tu huta-huta. Irotong. Nagsongok kamu nang son pangaratuan mo na to dia. Tu kota? Nga kota hito? Wala ngulo mo mga lusi. Iya da marlas ni roha. Una pala ipikiri so na asing. Ano may pikiri Nah. Berarti mula na sida along las ni rohana na siya kota na bangga ak kita madokon. Tu dia ho mula johami batu bona pasugitin na. Nang pedipikiran na hola mula kami no namang nasoy boto hamang do ne rohaon. Ina apalagi mula 5 halak. Itor markira-kira do. Sahak madihuta so boy holit. Ito tahe boy hamu mula kolit. Idagi itorin na barhuta do. Nasolong guru hepeng yo ipangaratuan. Ya mula maho isom maho mangobakin. Apalagi no ay kutat tadak kutan na jolo be. Molo na jolo mulak kita hamuna pangarato say di anggap-anggapi jol mado di huta. Say ro margati-gati ala anong dibuat biskuit. No haing dangbe. So binoto tak nalok ke pengi mula kanong ngayon na. Ala halaki pengamarhebeng ngalancar hona sa tong. Alancar hamidjon idulok sanggul dangin jadi dak pola be. Nah hamuak kadongan bangga do hita mula bangga songoni doon boape huta-huta ni huta tai sa hita manggahod doy manang idia be. Idia ho mole dokon na jolo sa niripu do huta-huta hiya si piongo ton ano par si piongo ison contoh na hudok kono da dang namat dokon si piongo tia huta-huta daong. Mulu na jolo kan, idia hutam. Ispiongo tina. Berarti nga sehera na on na mara perbatasan. Nanti. Perbatasan di dunia. Nah, idia hutam. Dison. Idia hutam. Isya logo. Mulai na ngabe. Iro. Dang ngarong do lampu di sini jolo. Contoh. Alay kita bangga.
Molo di dia ho mangarato di Cimahi par dia do par si logo par si piongot kita bangga. Songodido on dia bangga. Walaupun dia disuruh mula mahamuna nina pasurato dirina di buah di mana ma si Maria oroan nai naung gabi-gabian nabodari tadokon orowat do mana dan istrina molo di HKBP hola mertupul lo be tangi pasu-pasu do be mertupul lo be boy do petong 2 minggu nai along na menuntut kanido pasay bay 2 minggu mertupul titing na ati along na menuntut badung lewat 2 minggu dak tertuntut betongi pat ditai pedak tertuntut be ilo maksud na kan nah di buah ma si Maria oroan nai naung gabe-gabean hamuak kadongan ditikina mardalalina sida na mardalalina sida ahado na terlintas di pikirata adong do mobil daong ahado alat transportasi dan apalah adong di pabuah di kesaksian Alkitab alai molo tabereng do ala dolok-dolok do ikut sidalanan na berdalam mak dan boy dibayak kok kamu no aing satabi akaina soripada na denggap pamatang na alai ko manganak ko kiduluk-duluk ala di doko kola sahat talaki dapot nama ari na binuhul nai berarti molo medis dia nggak sia bulat bion ala bawa Yesus kan nah tokin nai tubuh nama ngama bebe alai mardalan iko sahat nasida tu Bethlehem dakta bawa topiga ari hamuak kadongan hacit do di si Maria di si hacit ditolak ibana do hatani debata daong nabodari pe si Joseph ditolak do hatani debata daong dan maralasa do si Maria di si nah pesta kebahagiaan kita lihat dulu dari sisi Maria yang walaupun dia sedang mengandung tetapi dia disuruh berjalan isedo na manuru nasida memang Kaisar Agustus alai taingok ma dangalani paretta ni Kaisar Agustusi asa digenapi do hatani debata na tersurat di badan narobii dan jadi morot tu kota rajau sian Juda ai pino perisi Daud do ibana ai Juda kelompok Juda ima nama penopar si Daud jala Yesus sian silsilah adalah turunan Daud kerajaan Daud itu tong alani dang boy morot berarti di awalnya nunga didokon ikut tubuh do martubur tuko nisi jesei tubuh poso berarti adorak so berdekrit dope Agustinus si Kaisar Agustus adorang so berdekrit dope mana ini sudah di palubba adorak soidope sudah dititahkan oleh Allah tetapi Allah mau berkarya dalam hidup manusia dalam hidup dunia ini melalui pemerintah juga dipakai masih Kaisar Agustus lama by decree iko pasurat tononna asamulak si Josepi tu hutana asamulak tu bona pasogitna ikut di sino tubuh napi narbaga-bagai atok siani na tabereng na barjulo las ni rohatta amanginang boy do hape pakyon ni Tuhani hita patuluso sakak may portibion amen manang nalansia boy do pakyon ni debata hamuna patuluso sakap ni debata di portibion manang na poso bulung boy do pakyon ni debata hamu patuluso sakap na di portibion manang na SP boy do pakyon ni debata hamu patuluso sakap na di portibion manang na punguan nama manang na so masuk punguape ahape karejota pamareta panggonggobi manang na
hamba, manang na orang biasa, taingok ma, semua itu boleh Tuhan pakai untuk menyatakan visi misi kerajaan Allah di tengah-tengah dunia ini. Lau pa hoton, lau pa sauton, na pinarbaga ni debata di tonga-tonga di Portibion. Borak mana sida? Oh, atau ngunang geleng rohatta, jangan berkecil hati. Siapapun kita hari ini, jangan pernah berkecil hati dalam hidupmu. Siapapun kita, jangan-jangan Allah sedang berkarya melalui kita dalam hidup ini. Amin. Jangan-jangan Allah sedang berkarya melalui hidup kita yang kecil ini, yang tidak dipandang orang, yang hanya seberapa kecil kita di hadapan orang di dunia ini. Jangan, Tuhan sedang mempersiapkan segala-galanya. Tuhan mempersiapkan saudara juga. Alani semangat mak, iruna berjulu. Na paduahon borhat do nasida borhat. Hacit do diasi Maria hacit. Alaina humacit diasi Maria do si Joseph. Hati hasaha imana di hutanai. Ngasahat di hutana. Roak kahanggina. Roak kasahutai. Roak kanamora na di hutai. Ado kotela penginapan na. Tak satu pun membuka pintu rumahnya. Boleh banyak kau kamu mula kamu tuh tamu na dangi buka jabu muna. Dangi buka hagi muna jabuna. Dangi buka boru muna jabuna. Dangi buka si soloh muna jabuna. Tu dia mahamu. Dangalong be hotel. Hacik naik dia ibana. Secara mental dia sudah sakit. Secara badan peimana ngabar sahid. Alaihamak kadongan. Adakah keluhan Maria dan Yusuf? Tidak. Tidak ada keluhan sama sekali dalam hidupnya. Walaupun dikunci dan dikatakan itu tuh dak siap be, dak siap be, dak siap be. Mereka tidak mengeluh. Saudara-saudara, kelahiran Yesus adalah bukti kuat dalam hidup orang yang percaya bahwa setiap orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan tidak gampang mengeluh dalam hidupnya. Amin. Dang boy murah-murah marsak di nguluon. Boape penolak ni Portibion dihita. Unang marsak. Ay adong do dipakai debata laho pading gatong ngulum. Dungi didok mahamuak kadongan adong masahala na burju. Dang siak jabunai alay didok ma adong do barani pinahat di sana. Sian rohani ibana, apakah dia salah? Tidak. Alai dipatudu do barani pinahan. Tetapi dari segi manusiawi kita akan berkata itu jahat. Terkadang amanginang Tuhan menjawab segala keluh kesah kita dengan hal yang tidak bisa kita terima dalam hidup ini. Terjalohita tu barani pinahan. Daung. Terjaloho alus hamaolon narong di ngolumon si pada daung. Bahasa Tuhan. Alay bereng ma. Si balua ho. Si balua Portibion. Siyan na masuk akal ni Portibion do. Raja imana. Alay didok. Adong do barani pinahan. Mengeludo si Joseph do si Maria. Daw. Dilului do barani pinahani. Adong madisi panggagatan molo palungan ala makanan rumput doi gabi panggagatan di wainate molo makanan basa noni songon na di hutataan ado garita he palakka do
inganan ni si panganon ni pinahan. Bayak ko na manginang, natargo ang raja ala itu si. Maol siya di bagasa roha doho pikirata. Maol. Alay siat doi siat. Ala niyaha, dia tunduk kepada aturan Allah. Dia tunduk kepada perintah Allah. Bukan menjadi lari dari kenyataan apa yang diperintahkan oleh Allah. Dungi di buah may bana tu si di piakom ma di borhos ma. Di piakom ma tu baga sa panggagatan. Hamuak kadongang. Panggagatan simbol yang paling hina. Tapi ingatlah dari hal yang terhina, Allah mempermuliakan Yesus Kristus menjadi raja atas segala raja. Dari hal yang hina menurut manusia, tetapi dari sana Tuhan bekerja melalui Yesus memulai sesuatunya untuk melepaskan manusia. Atong talukma, jangan tutupi identitasmu sebagai anak-anak yang sudah diselamatkan oleh Tuhan karena keadaanmu hari ini. Unang gabe morbut roham songo kalak na porsea alani situasi doh kondisi na yerupa munuaing unang. Ala puguso kabilang oloho patari asok kata ni debata madokon ng pinaluan ni debata daw. Bereng Jesusi, lausian palungan nido, lausia panggagatan nido, dimulai karirna. Napasnya sebagai manusia. Dia tidak mengeluh walaupun dia raja. Dia tidak menutupi identitasnya sebagai raja yang agung. Dan menjadi persembahan kurban satu untuk selama-lamanya nantinya. Atong dang hadirio tauk kape manang na dang ke makmurat tauk kape manang dang hapuguso tauk kape simbol ligolutta daw marhite natal nuaing nang idok kodo di dia peho songo dia pe ngolum nuaing ingo ma boy do ho marsinod dang bayelo ni debata marhite sinod dang ni iwana asa gabe ho sibuah berita haluaon tuakan atorop amen. Ido. Jadi ulang doko makontrak-kontrak do piau daw. Ulang doko sada do beja buku daw. Ulang doko marsahid doau. Ulang doko songodon. Unang jangan keluhkan apapun itu sebab Tuhan punya rancangan yang indah dalam kehidupan kita. Ido Natalia manginang. Ido sukacitai. Keselamatan penuh menjadi milik kita ketika Yesus lahir di kandang domba. Maka ingatlah, keselamatan penuhmu bukan dilihat dari apapun pencapaianmu di dunia ini, tetapi bagaimana Allah melalui Yesus Kristus itu selalu ada bagimu. Dungina mangihut tabereng mamuse. Dung tubuh ibana. Ahado na terjadi semua dibalik pikiran manusia itorodo parangan par di surga. Mulut aja hamuse hasangapom madide bata di kijang dame madita noon dia kajolma halo muali itulah nyanyian pertama ketika Yesus sudah lahir, nyanyian malaikat, nyanyian surgawi. Edde na parjolo duk tubuh Tuhan Yesus na yedehon di suruh-suruan jala edde na dibegedi lia portibion ima nyanyian malaikat kemuliaan bagi Allah di tempat maha tinggi damai sejahtera di antara manusia yang berkenan kepadanya. Amanginang, ternyata kehidupan kita adalah sebuah anugerah. Molo marnatal hitan waing nunga pasti hobar tu topik ni minggutta ima ari hatu tubuh ni Yesus.
Molo marpesta hita nunga tubuh Jesus berarti nuaing nunga si kobe baga-baga haluaw ni nunga tubuh si baluay di barani pinahan atong marolo-polo mahita nuaing sebagai wujud dari akalas ni rohata na marpestaon dang beholan na mamerek tubuh Jesus alay mamereng hita nama naung tinubus ni Jesus na mamestahon selalu mamestahon parningotan hatu tubuh ni Tuhan Yesus nuaing bangkitlah. Hehe maho, marsinot dang maho. Sekali lagi, jangan bebani dirimu dengan keadaan sekarang. Jangan bebani hidupmu dengan keadaanmu sekarang, tetapi jadikanlah itu sebagai titik awal untuk penyataan semua karya Tuhan dalam hidupmu. Api ulau mawanginang saulat nari. Bayi mai gabe siti dangi di ngulum nong di palua Jesus so. Songot dia pe parsori masa Tuhan waing. Bayi mai titik awal siti dangi pabua nunga di palua Jesus so. Dang HP akau ugasan homitan ni portibion gabe mangabati hatu tubuh ni Jesus. Dang ala ditutu jolma pituna tuho gabe sudah tumabain naringgan. Jaladang ala ditutup jolma pitu tu Jesus asa tubuh ibadah alai bereng ma kandang ni pinahape dipakai do. Berarti keselamatan itu tidak boleh berhenti dan keselamatan itu tidak bisa dihentikan oleh pikiran dan keadaan duniawi. Keselamatan itu nyata dalam hidup kita. Kelahiran Yesus betul-betul nyata untuk menyelamatkan kita. Maka berbahagialah saudara-saudara yang sudah diselamatkan oleh Yesus. Kelahiran Yesus tidak bisa berdiri sendiri. Edetanakin ayat tolu halalas ni roha godangi. Di ayat tolu takasuri dokoni. Dipasai dosa di dolok Golgata. Kelahiran dan kematiannya adalah sebuah rangkaian keselamatan dalam kehidupan kita. Rangkaian hidupmu adalah rangkaian sukacita juga dalam setiap perjalanan ini. Maka biarkanlah rangkaian perjalanan hidupmu seturut dengan visi misi Allah di dalam dunia ini. Paluaun nama hosiat dosa dohot hamatiani nunga tubuh ibana. Jala-jala otamai marhite parpadanan nabadia sadarion. Diho pardosa jaloma parpadanan nabadiai hasesaan ni dosam holat tu namar dosa doi dipasahat parpadanan nabadiai ulaun nabadiai anggo somar dosa dapola behe. Jadi Roma hita no tulanggatan habadioni manjalo hasesan ni dosa tak badilas ni rohatta nunga tubuh Jesus jala motivasi na luar biasa di bagasan parngolota. Jalo mahasisani dosam marhite mudar ni Jesus dohot marhite roti songot daging ni Kristus di tonga-tonga ni ngulum. Jalo madami na sumurung nasihat debata di Natal di pesta Natal tahun. O bakti Natal dohot na naik pasahat ton. Di bagasa kaporsiaw ma pasahat ma tulanggatan habadiaon ni Jehovah marede mahita. Suruhan marende macai uli
Suru-suruan morinde masayuli akadulung dutrura kudusari manai sangat di Tuhan sangat di Tuhan. Hurian itu hatta sa may tatu ulaw na balia songono mapartording ni ulaw na balia dukon di Jawan non ruas ni Huria Roma sa 10 halak alay siya puri maparjulo siya puri ma mulalong di gedong siya ni maparjulo anon sa ma tu na di jolo anon alay mulalong do piak kaparhalado naso marulaw na balia di ibadah nakin di ibadah pagi parjulo man non parhalado. Masuk mahita tu ulaw na balia tabarade maroha doho pikirata marede mahita. Yesus nama mursa dosa portibion pangolu kami Yesus nama mursa dosa portibion Pangulu kami Yesus nama mursa dosa di portibion sai pasona kami amen amen amen. Martang yang mahita. Alay Tuhan debata para sirohana sumurung amanami na di Banua Gidjang asiroham topok mahami na pungudison adorang hupangag kami ano parpadanan na badiay lehom matod di parbadia itu ganupami asa ditubuhon hapor siyaon na mangulo di hami asa pos situturo hanami di anakmu Tuhan Yesus Kristus na makokopami pargugoy mahami maswadahot diri nami asa tarihutok kami Tuhan Yesus Tuhan nami jala asa ditubuhok kapor siyaon na mangului say taiti marohan nami asalam malungog kami tu Banua Gidjang say masihol hami pay may maharoro ni Tuhan Yesus. Amen. Hita akan naong pinarhamaul ni debata. Ita sakapin waing mga to parpadanan na badiyay. Di bahini tatibang majumulo manang nataw hita marulaw na badiya. Asa unang honauhum manangisi siyak kitaon. Ay holan na uduk roha jalan na manolsoli rohana ala ni pabahinan na nasoture. Jalan na manopoti dosana. Jalan na porseha di hasesaan ni dosa na pinatupan ni Tuhan Yesus. Ido na tao mga to parpadanan na badiyay. Alaya ka na dohok marulaw na badiya. Unang bedioloy sibolis. Unang bedidat dati mardosa. Tung padaw hamu marohamu na siyani. Tunggo tapok kamu mahosom dohok lati di roha. Alay pa ingot-ingot tamu ma Tuhan Yesus Kristus naong mate. Jala naong mula mangulu humokop pamu. Asa tao hamu mga to parpadanan na badiyay.
Di baini tata kasih majolo di rohat tabi. Jala alusi hamu masuk kusukunon. Jong mahamu saluhutna. Di parhatu tu rohamdo halak perlu sahosiak katutubum. Dohot alani pangalosim di patik ni debata. Molo di parhatu tu roham dogma olo. Namarsak do roham alani dosami. Jala dipangi do roham naing malua hono aing siat dosam. Molo songoni roham dogma olo. Di parhatu tu roham do. Naong roh Tuhan Yesus Kristus tu tanoon panguluho perdosa. Ibana naong mate, dohok mulak manguluhu mokopo, mamorsan jala manesa dosam, molo songoni di parhatutu roham, dogma olo. Olo doho manggota posia roham lateni roha, dot hosom ni roha. Akup ni olo doho mardengkat doho talak na mangarsahi ho, jala na olo doho manesa dosa ni dongammu, songon na pinangido ni roham, sesaon ni debata sudi dosam, molo songon ni roham, dogma olo. Atok tapau dube marohata, jala tatopoti masudi dosata, ihutok kamu matangiangon di bagasan rohamu nabi. Ale Tuhan debata ama nami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Halak perlu sagudang dohami, ay jojo tulaw si hami patikmu. Tamado ho na uhumu hami nuaing doho sugot. Molo balos sonomu tu hami hobar tu pabahinan nami i. Alay ala ni gudang ni asi dohot tolong ni roham. Dohot ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus. Naong nilehommu humokopami. Ala ni iubain na hami mangido tuho. Asima roham di hami. Say jalo mahami, say sesa masudero sa nami, jalalehot toddi parbadia tu hami, asa margogo hami mangalo na sa dosa, dohok mangulahon na hobbar tulomo ni roham, sa leling di tanood dope hami. Amen. Atong hamuak ka na manopoti dosa muna, jala na mauwas di asin ni rohan ni debata, say saha matuhamuna hinaporsya amuna, mga sahon hata ni Tuhan Jesus dohulok tuhamu. Pos marohamuna. Nunga sesa sa luhud dosa muna. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot toddi porbadia. Amen alea manami na di banua gidjang. Say pinarbadia magwarmu. Say roma harajawmu. Say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gidjang. Lehom matuhami sa dariok kanguluan siap hari. Sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ay horo na punahara jaon. Dohot hagugoon. Rodi hasangapon sa liling nililing na. Amen. Hudul mahamu. Maret de mahita 150 ya sada. Jesus não se veio de na pinar sila roham tutu na ulan na huju utar hilang maruta hosami di tahun Atong tangihok kamu matona ni Tuhan Jesus lahu padirihon parpadanan na badiyay. Dibuat Tuhan Yesus Kristus do sagu-sagu borngin nai ujutar jehe ibana. Didok mamaulihate, dungi di ponggoli mai, di parlehom matuak kasisian na, huhuk madidok. Jalo hamu majalap hangam ma, dagik kudoi, nanilehot tu hamatian humokopamu. Baik kamu masongoni,
bain parning utam muna diau. Jalalungsun na sida mangan, dibuat mapanginumani, didok mamauliate, dungi didok matunasida, jalo hamuma, sude hamu manginum siani, ia panginumanon, padan nai baru maun marhite-hite mudarhu, nani usehon humokop pamu, bain hasesaan ni dosa, say baik kamu masongoni, bain parningotam muna diau. Atong Roma hamu, nungarade sude, ida jaladay hamu madenggan basa ni debata. Perjolo maparhalado naso marulaw na baliya do pinakit. Pangan maruti Tuhan darui jalema pangan asa sai tuk tuho margogo inumah sioni gulu nama nuktumnya.
sada muli dina mardusai masai dengan domu ali pasonang rohaki Aik mual nabadiai imadi Jesusi disesadu dihastai dibuat arsaki Ai mudar di tuhatai domu ali situ durus digul kata doi mako kopita imatutu ai dohota iasti bahinu adarami dia nangdil utnaro di bahe di puji oki tok tong magurmi sai masugo tendeki dungau di lambumi Pai masugot sahata iende onoku Silambi
Apero Jesus di padumu, awo sedoh di mata, mudana badiai, pajong padomu ani, pajong padomu ani. Naju pangau na siroha diyo nang magui hiyan Tuhan Yesus para siroha diyo naliluna hinan nuang utana tuhaki para siroha ulani para siroha ulani. Puji ma Tuhan debata ale to diku. Jalan asa rohaku di bagasa bamuji guarna na badiai. Puji ma Tuhan debata ale to diku. Jala unang tung halupaho denggan ni basana sudena. Ibana do manesa do sam sudena. Jala ibana pamalum akasahi mu sudena. Ibana paluahok kosam sian hamaguan. Jala dilehot tuho denggan basa dohot asidi roha. Para si roha jala pardenggan basa do Tuhan debata. Labata rimas jala para si roha godang. Dang dibait tuhita na hubbartu dosata. Jala dang dibalosot tuhita na hubbartu hajahatotta. Songon asini roha ni ama tuwakka anak konna do. Asini roha ni Tuhan debata diakka na magkabiari ibana. Nung atakas di patuduhot debata holong ni roha na tuhita. Di namate Kristus humokko pita uju pardosa do pehita. At tong dalam malua mahita nuhaing sian rimasna. Dunggabe parpitor hita hinorhon ni mudarnay. Di baheni say pujion ni pamangakku. Doho rohakku. Doho nasa pabahinakku do Tuhan debata. Ola nion rodi sa leling nileling na. Amen. Marede mahita sian bukoy de nomor sia ayat sada laos jongjong mahamu saluhutna. Puji holong ni rohamu, oh Tuhan Yesus Raja ki Tuhan
Natabigi hata di debata na paingotok kita, pabuan nang dipakulingi Tuhan ido hita, marhiti anak na Tuhan Yesus Kristus ibana do dipabakit debata gabi sitean perluhutan, jalan marhiti ibana do ditopa ak kahasianganon, atong tajakom ma Yesus anak ni debata na tubuh tu portibion, alani hita jolma na madabu tu bagasad dosa. Ale Tuhan debata, saya pakulingi mahami, marhite Tuhan nami Yesus Kristus, naung rotu mopot hami. Say na mardalat do pehita di hasiangan naguk parukilon dohot sita ononon. Tapapos marohatta di bagasa Jesusi, naung Roma buwan haluaw di hita, iba na do na tao pangodyata, na mangurupi hita di pardalan atay, asasahat tita sugot hudul di siamun ni debata amay. Ali di bata ama namin na di banuagidyang, hodo haroroan ni saluhut si lehon-lehon na ringgan, dohot nasa ulibasan na maulihutus. Hupasahat tami masiyan na ni lehom mito hami pilihan nami tuho, say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaho parhasya kami pilihanon, pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohan nami marhiti-hiti todim, asalam hutad da hami gudang ni si lehon-lehom mito hami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Sana nilehon bitulironi pamataku Hosanohun guguki roni saluhun artaku Ali Tuhan debata na totong na sumarmula na sumarpasohotan. Hupuji hami maho ala saut suditahim, naong sinakakmu adorak sumarujahad do pehasyanganon. Daktarabat sibolis sakakmu, dang sudat tahim na badiyay di bahit dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na sohaduduani, di bahini maulihati marohan nami tuho, ala naong saut sakakmu, ima parsurum di anakmu gabi si palua, jala si pangulo di hami, asa malua hami siap si palua jala si pangulo di hami, asa malua hami, jala gabi si palua di bagasa kami, asa malua hami siya dosa, hamatean, dohot siyan uhum, jala masohot tami mangulahod dosa, ope, say asi maroham di hami, togihom mahami tu anakmu, saybay mahami gabi siluam tu ibana, asa upa ni halujaw nami, alani natinaon na naberniti, dohot hangaluton humokop pami, asa ibana na puna hami, jalhami na puna ibana, say sungguli mahuriam sa darion, asa diingo habal gawmu doho, haroro ni anakmu gabi jolma, lao panguluhok kami pardosa, say sungguli maaka parhalado ni huriam, mamaritaho barita na uli ito sa luhut talak, naong patar hasangapom mo, jala naong jupang dami dohot tasonangan,
Sa ilehom mapit tunaw kap to halak si pilibigu, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus, sa rajay masaluhu raja, dohot akasuruan na, asa diboto na sida naong dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi rodi sa liling-liling na, sa ilehok gugo tu akka na dibagasa pangujunan, apuli akka na marsak, jala palua akka na targugot, sa itatap jala odingi akka na pinaburu-buru ni halak ala ni guarmu, sa idongani jala paso-paso hami sude, akka na magudang rodi dadanak, di bagasan Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami. Amen alia manami na di banuagidjang, sa pinarbadia maguarmu, sa Roma harajaumu, sa isaw maloma ni roham di banatongon sangon na di banuagidjang, lehom matuhami sa daryok kanguluan siap hari, sa isa madosa nami sangop panesa nami, di dosa ni dongan na mardosa tu hami, unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami siyan pangago. Ay ho, nona puna arajau, nuhut hagugu, rudi hasanggupu, saleleng dileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama ho. Di sodakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Di dopakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasar hom madamena tutodim. Amen. Selamat Hari Pesta Madihita sa luhut na.